Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana ũendee nesa. Kwa ĩvinda yĩngĩ nĩũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti, vala twĩthĩawa tũikunĩkĩla mowau, tũkamanya maetawe nĩ kyaũ, maitawa ata, na ũtonya kwĩsũvĩa ata. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twenda kũneenea ĩũlũ wa thĩna wa mbio, ũla ũendee na kwongeleka mũno na kũnyamasya andũ aingĩ. Na ĩndĩ twĩna ndakĩtalĩ, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Eka nĩthokye ndakĩtalĩ witũ atũtavye masyĩtwa make, athũkũmaa va, na aitũelesya ĩndĩ ĩũlũ wa thĩna wa mbio. Karibu sana ndakĩtalĩ. Asante sana. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Ngami Mutua, nĩ consultant physician, ũla nĩ ndakĩtalĩ ũdilya na awau ma andũ aima ta diabetes, hypertension, heart failure, kidney failure and the rest. Na nĩthũkũmaa sipitalĩ wa Lellard Specialist Clinic, ũla wĩ vano Susu Center, Machakos. Asante na karibu sana ndakĩtalĩ. Yĩla tũũneenea ĩũlũ wa thĩna wa mbio, twĩneenea kyaũ? Mbio nĩ ila twĩtaa kidneys. Usually nĩ two organs twĩlĩ o tũnini, twana o ta mboso. In fact, twana mboso, twĩlĩ ta mboso. Twĩthĩaa ĩtina wa mbau, vano ĩtina wa mbau. So, wĩa wasyo normally wĩthĩaa nĩ kumya kĩko mwĩĩnĩ, na saa ingĩ nĩsisovasya blood. Ve kĩndũ kyumasya kĩsovasya, kĩtethasya kũ make blood, na ĩngĩ mbio nĩsicontrolaa blood pressure na isamũ twĩtaa electrolyte in the body ta calcium, potassium, sodium. So that is what mbio sithũkũmaa. Yu ĩla mbio sitothũkũma nesa, isamũ isu syĩthĩaa sitakũkunĩka ũndũ syaĩle kwĩthĩa kũkunĩka, nĩw'o twasya there is kidney failure, mbio siũthũkũma nesa. Na ta wĩ ndakĩtalĩ na ũthũkũmaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ũwau wa mbio nĩ thĩna mũnene Ũkamba witũ? Very common. In fact, ona wasya Masaku peke yake, we have many dialysis units. Ĩla wĩw'aa mũndũ nĩwambĩĩsye kũthambw'a mbio, nĩ kwĩthĩa mbio nĩsithilile kũthũkũma. Na thĩna ũsu nĩ very common. Actually, 25% of people. Mwetela ethĩa mwĩ andũ, in a group of five people, one or two ũkethĩa mena thĩna wa mbio. Nũndũ it's a very common condition, na mostly because ya mesaa kũendeea kũvika dialysis, kũvika kũhitaji kũthambw'a mbio nũndũ wa thĩna ũsu, mbio sitothũkũma nesa. Na thĩna ũũ ũetawe nĩ kyaũ? So, ve isamũ mbingĩ sitonya ũtuma mbio syaku syĩthũkũma, na ĩla most common nĩ hypertension, then diabetes also, na obesity, na other chronic infections like mũndũ wĩna some what we call autoimmune diseases. Kwa andũ aũme, saa ingĩ mũndũ no akwate thĩna wa mbio nũndũ wa ĩla with age twasyaa mũndũ ũkwata prostate ĩkũtha nĩyaneneva, what we call BPH. Ĩsu no ĩtume ĩ block ĩla twĩtaa urethra, vala maumo mesĩlaa. So ya block isu ũkethĩa maumo mayũvĩta nesa, no ĩtume wĩkwata thĩna wa mbio. Na also in ladies, mũndũ ũla twasyaa ũthi for cervical cancer screening, if you have cervical cancer at advanced stages, pia nĩ cause the same obstruction, which no ĩtume mbio syĩthũka. But the main causes of nini, mbio kũlea kũthũkũma nesa in our country nĩ hypertension na diabetes. Mĩĩle, kũnyw'a kĩw'ũ, kũnyw'a nzovi, syĩndũ isu itonya ata kũkyangĩa kũkwatwa nĩ thĩna wa mbio? So, isu nĩ risk factors ila sitonya kũtuma wĩkwata the other comorbidities ila siendeea up to kũkwata thĩna wa mbio. So, ketha lĩu waku ndũya balanced diet, ũndũ waĩlĩte kũya, nũũya a lot of junk food, a lot of salt, nũũtũmĩa a lot of mauta, na kũya in excess, wĩsĩ twaĩle ũya in moderation, ĩla adequate. So, wĩkwata a lot of weight, obesity, kana we end up with diabetes because of diet, na kana weight mbingĩ no ĩtume wĩkwata pressure. So, isu no eventually no situme wĩkwata thĩna wa mbio, ethĩa nĩwakwata isamũ isu. Na ndalili syĩthĩawa siilye ata? Ũtonya ũmanya ata kana wĩna thĩna wa mbio? So the thing without thĩna wa mbio nĩ kwĩthĩa most of the time it will be a silent, we call it silent disease. So no ĩthĩe silent until the last stages. Thĩna mbio syambĩa kũfail, vethĩa, first vethĩa na two types of kũfail. No ĩthĩe nĩ acute thing kana chronic. So what we are discussing majorly nĩ chronic. Ĩla chronic twĩmaanisha yĩkalĩte for more than 3 months, sitothũkũma. So mbio syaku sitothũkũma for more than 3 months, isu twasya nĩ automatically nĩ chronic. Nũndũ saa isu ithĩa syakwata scars. Wĩsĩ ũndũ wakwata kĩtau na kyavwa ũtiawa na scar. Ĩlanga. Ĩlanga. So that is what happens with mbio. So after 3 months, ĩlanga yu ĩthĩa permanent, no kwĩthĩa yu mbio siũthũkũma nesa nũndũ wa that. So ila sitothũkũma nesa, the chronic now, nĩwĩthĩaa ve stages, stage 1 to 5. So in stage 1, na I know they are dependent on the percentage we calculate based on ĩla twĩkaa test twĩkaa ĩtawa kidney function. So twona your Urea na creatinine nĩ ũndũ syana, we calculate based on your age, twĩkwata the percentage ũndũ yaĩle kwĩthĩa. So nĩwĩkĩtasya saa ingĩ stage 1 to stage 3, most of the time you will not have any symptoms. Ndũkamanya unless wendie sipitalĩ wathimwa. So most people will come when it is too late. Na iwĩsĩ twakũkwata wĩ stage 1, early, no, we can do things to prevent worsening with the one maintain wĩ stage 1 kana 2 kana 3. But by the time ũvika stage 5, which we call end stage renal disease, isu ithĩaa nĩ ĩla yu mbio, they are working less than 5%, na yu nũkũhitaji dialysis kenda ĩkũne wĩa ũla wa mbio sithũkũmaa. Na katika dalili, pengine kwimba mwĩĩ. Yes. So now, like we said, stage, isu the early stages, they are symptomatic, but those last stages, now we will have getting symptoms. Ila si ũtũtavya kana sitonya ũtwĩa, maybe vena mbio sitothũkũma nesa. Na one of them nĩ maũ kwimba na ũthyũ. So ĩkĩta ũkũkĩla kĩoko ũthyũ nĩwimbĩte na maũ nĩmaimbĩte, na in the course of the day, maybe ũthyũ ũkwolekanga na maũ kũtha no mendee. The other thing, nũndũ wa mbio isu syumasya kĩko, it's like a kichungi, filter, we call it a filter. So ila kĩko kyumasya nĩ mbio kawaida, kyumĩaa maumoonĩ, nĩkyo kĩsosya maumoo methĩa mausũĩte toxins. So if that is not being done, kĩko kyu kyonthe kĩtiwa mwĩĩ. So you get a lot of fatigue. You're just tired, fatigued, nũndũ wa mwĩĩ waku, you are just full of toxins. The other thing nĩ kwĩw'a kũtavĩka kana kũtavĩka. Because of kĩko kyu twaweta kĩũmbanĩe mwĩĩnĩ, nzakamenĩ. So you start feeling nauseated all the time, or you're even vomiting, na kwĩtha wĩw'a wĩna thĩna wa kũvya kavaso nũndũ wa urea ĩsu yĩ ĩũlũ, kwĩtha nĩ ta ũla twasya ena acid mbingĩ. And the other thing that can be, no ĩkũteke symptoms ta ũketha ndũkoma nesa, insomnia, too nĩ ũpotea na ndwĩsĩ nĩkĩ because of that uchafu yĩ mwĩĩ. Other people, nũndũ twaisye mbio no sisovasya nzakame. So nzakame yaku ĩkwambĩa kwĩthĩa yendete down. So because of anemia, ũkwĩthĩa wĩna fatigue, na ũkwĩthĩa ningĩ no ũthiĩ even to heart failure because of anemia. Asante. Na mũmanyaa ata mũndũ ena thĩna wa mbio? So like, nũndũ nĩwetie, nũndũ most of the time it's an asymptomatic, we screen for it. Na screening test ila twĩkaa kũmanya kana thĩna wa mbio nĩ very simple. Test ya urine, urinalysis, na ĩsu ya nzakame ya twĩtaa UCs kana kidney function test. So tweka isu nĩw'o tũkona vena issue, and then we repeat to confirm. And once we confirm, we start management. Na kanamba kũtũngwa vanini vaya kwa ndalili, maumo ma mũndũ. Ve ũndũ matonya kwonany'a symptoms sya kwĩtha na thĩna wa mbio? Very good. Yes, yes, that is very important, by the way. So maumo saa ingĩ no wĩthĩe either andũ angĩ no ĩthe maumo molekie, ũkethĩa ũndũ ũnaumaa, maumo umaa less than ũndũ waĩle kuma. Sawa? Kana andũ angĩ ũkethĩa maumo nĩ ma change color. Saa ingĩ nĩ ma change, ũkethĩa nĩ me more concentrated, maithe yellow, kana even they change to become like strong tea. But in some people, no ĩthĩwa vatena change yoyote, ũkethĩa no kawaida, uma o kawaida, depending on where the injury is in the kidneys. So maumo saa ingĩ no matũnenge an idea. Asante. Nĩmweka screening, nĩmwethĩa mũndũ ena thĩna wa mbio, ũiiti wĩthaa ũilyĩ ata? No wau nũvoaa? Yeah. So it is also very much to control ya. No twasya kwĩna stages. So what we do is, kwa kũkita wĩna stage 1, 2, 3, we want to maintain it there, so we prevent yende kuongeleka. Na ũndũ twaisye, the main risk factors ya ũkwata thĩna wa mbio nĩ hypertension na diabetes in our country. So we make sure nĩtũmanage pressure yaku yĩ sawa, yĩ controlled. Ketha pressure yaĩle kwĩthĩa less than 140/90, we maintain it like that. We also make sure sukali wĩ controlled, wĩ sawa. We make sure ndawa ila ũtũmĩa, the other thing, another risk factor ya kidney diseases nĩ painkillers. Painkillers, especially the NSAID that twĩtaa diclofenac, meloxicam, those chronic use of those medication can also cause kidneys to fail. So we make sure you are not on medications ila sitonya kũtuma kidneys si fail ta painkillers isu. Na ethĩa wĩ na ndawa fulani ila twĩsĩ sitũmĩkaa, na syamina wĩa wasyo syumasyo nĩ kidneys, twĩ change to ndawa ila siũtũmĩka nĩ other organs, kenda wĩthĩe twĩ na overwhelm the kidneys that much. Asante. Dialysis nayo yũkĩlaa va? So yu twavika the last stage, yu twavika the last stage ya ila yu kidney nĩ sya fail kabisa completely, kenda tume kĩko kĩ, no wĩthĩe nũthũkũma nesa, kĩw'ũ kĩĩ kĩkũ retain, pressure ndi difficult to control, now we recommend dialysis. Dialysis yu yambĩĩswa ĩthĩa kenda ĩthe nĩyo yakũna wĩa ũla wa kidney syaĩle kũthũkũma. Na patient ala angĩ no mathi ona transplant. Transplant is very much available locally. So na mũndũ no athi directly whether wĩ on follow up na ndakĩtalĩ, by the time nĩtũkwona nũndũ tũsĩ the risk factors, na twĩsĩ once you're in stage B, it's unlikely you will go back to a stage 1 or 2, we start planning mapema. Na andũ amwe twĩkaa kwĩw'a dialysis, angĩ makew'a mũndũ kũthambw'a nthakame, ĩ process ĩĩ ya ĩilye ata, na mũndũ aĩlĩte kwĩkwa mala meana ata, kwa ĩvinda yĩana ata, na ĩkuaa masaa meana ata? So dialysis nĩ machine sitũmĩaa some tũsyĩtaa dialysate, na tũndũ tũtũ tũthũkũmaa kũthaita nĩ ta na artificial, nĩ kidney ya a Nĩ ta mbio ya kũseũvya. Mbio ya kũseũva. In fact, nĩ mbio ya kũseũva, nũndũ syendaa nthakame ĩkumw'a mwĩĩnĩ wa mũndũ, ĩkesũla through the machine, ĩsyoka back. Yesũla through the machine, machine ĩsu yumya kĩko. But remember, twĩsĩ kidney syĩthĩawa na many functions, ona kũseũvya nthakame, but now ĩla ũendee kũmĩsĩlya mashininĩ, umya kĩko kĩ kyoka, ndũnakũnaw'a ĩno ĩngĩ. So nĩw'o wona andũ asu me dialysis, they also need to be on supplements sya kũseũvya nthakame, na saa ingĩ mekwata anemia, may need to transfusiwa. So dialysis nĩ ta mbio sya kũseũva, but not equivalent, siũthũkũma ũndũ syaĩle, ũndũ mbio original sithũkũmaa. Ũndũ ĩkawa nĩ tũrecommendea two times in a week. Mala elĩ kwa kyumwa. Mala elĩ kwa kyumwa. Now imagine in a normal person, kidneys working, kidneys syaku sithũkũmĩte 24 hours, 24/7. So wambĩa dialysis, imaanisha mwĩĩ waku ũthambasya only twice a week. Mala elĩ in a week. So that's why even after dialysis, you still have to maintain diet. Nutritionist comes in very important. Kenda wĩthĩe lĩu ila ũtũmĩa, ti lĩu situma kũtuma kũ accumulate a lot of toxins. Kenda wĩthĩe ndũnatinda wĩ mũwau saa syonthe. Na session ĩmwe ĩtonya kũkua masaa meana? Sessions ilĩ kwa week, na ĩmwe ĩkuaa masaa ana. Four times, 4 hours, twice a week. Nũkwona isu it takes a lot of time. That's why we say prevention is better than cure. Whether wĩna risk factors, diabetes, hypertension, ũ make sure syĩ control nesa, ndũkekane na ndawa, nũndũ wesa ũkwata kidney failure, it is asymptomatic, ũtonya ũmanya when it is too late, especially than ndwenda clinic kana check up. And then when it is late, you will now invest that much time. Na vatonya ĩtha mũisyo mwaũ, ĩtha mũwau ndanoka kwĩkwa dialysis ũndũ ũvangĩĩwe? Ĩla ũtavangĩĩwe nĩ ĩla kĩla kĩko kyendeea kũ accumulate mwĩĩnĩ na risk of mortality, kũkw'a nũndũ wa toxins isu, anemia, fatigue, saa ingĩ ona ĩla urea yĩthĩaa mbingĩ ũkethĩa ona teka kũtavĩka nũkwambĩa kũtavĩka nthakame, kana even sometimes because of the urea ĩsu yingĩvie mwĩĩnĩ ũkethĩa ĩna confusion, ĩla twĩtaa uremic encephalopathy, alafu eventually ũkethĩa nĩ, you're looking at the end mortality. Nĩ kana tũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ve andũ amwe methĩwa na thĩna wa mbio, mũndũ ũsu enda kũtũmĩa syĩndũ ingĩ ayasya, "Ii nithambasya mwĩĩ." Na vau ve mũisyo. In fact, twasyaa, herbal medication is one of the risk factors ya kidneys. Nũndũ twĩsĩ concoction ino syĩna what percentage of the ingredients syĩ nasyo. So sometimes we see a lot of kidney failure from herbal medication. Nĩyo twasya, wetha wakwatwa na thĩna, please avoid over the counter medication, painkillers, avoid herbal medication, prescriptions ũtesĩ, ũtatonya kũweta ũkasya ĩno yĩna kyaũ na what content is it. Nũndũ kidneys isu no si worsen the kidneys already, ila si already damaged, kana sya cause more damage than needed. Asante. Na ĩndĩ twamba ũyu ũthyũmũonĩ mũkuvĩ tũsyokethetye ũtũelesye nayo transplant yĩkawa ata. Ve vandũ ngũsiasya nona mũndũ ũmwe aikũlya kana mũndũ no athoosye syonthe akatiwa ũu. Ĩtũsyokethetye mũsyaĩĩsya nĩ kana ndakĩtalĩ atũelesye yo nake mũndũ aumaw'a mbio ata, ekĩawa ata, itetheeasya ata, na vatonya ĩtha ve mũisyo ũilyĩ ata. Twĩ nake Doctor Ngami Mutua kuma Lenard Specialist Clinic, ĩla ĩ Susu Center mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩtũsyokethetye. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũendee na kũneenanĩsya ĩũlũ wa thĩna wa mbio. Na twĩ nake Doctor Ngami Mutua kuma Lenard Specialist Clinic, Susu Center mũsyĩnĩ wa Masakũ. Na ndakĩtalĩ, tũtanamba ũyu ũthyũmũonĩ, nĩtwaneenea ĩũlũ wa dialysis. Nayo ĩvikaa va ĩndĩ yu mũndũ agatw'ĩka yu no aumiw'e mbio isu ekĩwe ingĩ? So mbio sya fail, it is permanent. Nĩ ĩsu yathi. Dialysis nĩ a temporary solution. It is not the ultimate answer. In fact, dialysis is not a treatment. It is just a solution waĩle kwĩka on transit. Places, ve countries wathi, patient ala malikaswa dialysis, no ala maqualifyĩte kana me ready kwĩka transplant. Nũndũ transplant is the ultimate treatment ya kidney failures. Place ta South Africa, not everyone will dialyze wĩna kidney failures because of the cost. They will only dialyze a person who is going for transplant because dialysis should be a transit to something else. But vano twĩkaa everyone, na tũkwendee ũu, na andũ mavika makona tayo the end. So transplant nĩyo ĩthĩa the main, the recommended solution to kidney failure, na mũndũ namba ũnengane mbio ilĩ. We say one kidney is enough to work. So wĩna mbio ilĩ, one is a spare for your friend, your relative, in case theirs fail. So ya fail, ndũkakĩe ũnengane kidneys with one, na ũkwĩtha nĩ ũ maintain lifestyle properly, ndũkakwate isamũ ila sitonya ũtuma that kidney fail, you're good to go. Wa donate, ũdonate ya ĩmwe, mũndũ ũla wĩna failure akwĩtha nĩwe wanengwa ĩsu atũmĩa. Va kwa donor, kwa oyu twĩona ĩkũani yĩendee, andũ measya nĩmanenganie mbio syoo. Yo process yaĩlĩte ĩtha yĩilye ata kwĩanana na mĩao ya nthĩ ya Kenya? So isu ti kĩndũ ũtonya kũthi kwĩka just chini ya maji kana o randomly, nũndũ it must be first a voluntary donor, ũla nũndũ mũndũ ũconvinsiwe kana ũkũtie kũta. Mũndũ akeyumya. Yeah, mũndũ aĩle kwĩyumya roho safi atetheesye, ti business. In fact, ona the law is very clear ethically, you donate ti syĩte sawa. Yaĩle kwĩtha nĩ ya kũta waendee kũtea mũndũ kidneys. Ti sawa. So, wathi vethĩawa na test mekawa kenda masye kana we nĩ ũmatch na mũndũ, no ũdonatea. So, if you're a match, a percentage that is used, then now you qualify. You qualify to be a donor. Na yu wethĩa donor, yu we proceed now with the relevant documentation, ethical approvals, then the process goes on. Na twamba ũsisya ũ donor, ĩla waumya mbio, naku nĩwĩthaa walika mũisyonĩ, kana ũendeea na ĩkalo wa maisha o kawaida, ve ndawa pengine ũtonya kwambĩĩa ũnyusaa, kũnyw'a ũtananyusaa? No, wĩ donor, apart from that time wĩ sivitalĩ post op, ĩsu ya recovery, makumyo ĩ kidney na the complication that rarely can occur during any post op complication, vaina any risk. So whether we life yaku nendee tata continues like that, vai ndawa ati because no donate kidney ũkatũmĩa ũtanatũmĩa before. So, na ti everyone qualifies to be a donor. Of course, to be a donor, may make sure you're healthy, you're fit, you don't have some chronic infection diseases. Ve mũndũ etha wĩna some infections, ũtamba kũdonate. Ketha wĩna some chronic diseases, twasye autoimmune kana maũwau funny funny hereditary, ndwamba kwĩka ata, ndwamba kũdonate kidneys. So once you donated and you're healthy and you maintain a healthy lifestyle, there's no danger. Uko tu sawa kabisa. Wĩ sawa kabisa. Nake ũla wanengwa, ĩla wamina ũmĩkĩwa, mũndũ ũsu no avoe mathĩna ma mbio maithelaa, na ila syo mwene wĩ nasyo nĩsyumaw'a? So wadonatiwa, first, ila wĩ nasyo siyumasw'a, sitiawa ũvu, makwongela isu ingĩ mpya o vau mbee. So kwĩtha yu wĩna kidney itatũ, lakini ĩmwe nĩyo ĩkũthũkũma. Na ũla wanengwe, of course, ve ndawa ila nũndũ wa rejection rate, wĩsĩ nĩ wetewe kĩndũ foreign body, your body can reject it. No, mwĩĩ no ũlee. Mwĩĩ no ũlee. Nũndũ ti kyaku. So ve ndawa mũndũ ũsu ũendeea na kũtũmĩa kenda wĩthĩe mbio ĩsu yĩnalewa nĩ mwĩĩ. Na isu nĩ long term. And then the other thing is, yu ende yu, as long as nũkũ maintain healthy lifestyle, ketha na ina pressure na sukali si controlled, na ndawa ino sya kũtuma mwĩĩ wĩlea ndawa, ethĩa sawa. But sometimes, of course, sometimes, no, mwĩĩ ũkoka walea, kana etha ndũna control ya ila risk factors, even this other one can fail. So by the time you're going to receive a kidney, you must also transform your mind and body so that risk factors ila sinatumĩte the first one i fail, nĩsyethĩa control. Nĩsioleke. Nĩsioleke, kenda wĩthĩe nina. But transplant is the best. In fact, after the first 3 years, your life, ndũ spend ila 4 hours dialysis, ndũ spend 2 days in a week wendete dialysis. So your activities, you resume back to work, wĩthĩa wendee na waku kawaida ũndũ wĩthĩa wendee, no kũlilikana kũnywa ndawa syaku na check up. Na ii mũndũ weekĩwa, ila isu syake syatiwa ovu, ĩsu ĩngĩ yakita ongeleelwa, ve ũndũ itonya ũrecover isu syake? No, kidney, twasya chronic, twaisye scar, chronic nĩ langa. So, etha wĩna ĩlanga, na ĩtwona ĩyũthũkũma less than 5%, it is permanent. Isu syĩsa kũrecover. Lakini if it was an acute kidney injury, isu no irecover, but isu nao ndũvikaa kwa transplant. But when we are talking about diabetes, hypertension, obesity, risk factors, it is chronic. Scar isu yekĩka, it is permanent. So your goal is to prevent malanga asu mekethye katika kidney kenda syĩkale ũthũkũma. Na tũsyoke vaya kwa donor, mũndũ ũsu nĩwanengane mbio ĩmwe, atiwa na ĩmwe, we nake aĩlĩte kwĩka ata kũĩkĩĩthya kana mbio ĩla watiwa nayo, nayo nĩyasũvĩĩka? Healthy living, healthy lifestyle. I make sure active, exercise, diet. Kenda wĩthĩe ndũkwata obesity, ndũkwata diabetes, ndũkwata hypertension, na ethĩa enasyo nĩsyethĩa controlled through checkup, taking medication as prescribed, so that ndũthi into complications that come with those comorbidities. Na kwoou mũndũ ũsu aĩlĩte kwĩsũvĩa, ũndũ ũmwe ũla kwĩsũvĩa, ũkĩ, sikala, isu akwekana nasyo. Asante. Na ĩndĩ, na watũtavya kana ĩĩ ti biashara. Kwoou andũ ala measya, mũndũ nũkũlya kana ona akathoosya syelĩ, kana no akwate kĩndũ, ti biashara. Ti biashara, ti biashara. Nĩwĩyumie, na ũyĩkĩĩthya kana nĩmwatĩĩa mĩao ũndũ yĩilye, etha nũenda kũtetheesya mũndũ, na ĩndĩ naku we mwene, wanengane naku ĩkĩĩthya nĩwekala maisha ala maĩlĩte, nĩ kana ndũkalike mũisyonĩ wa kwĩsaitha na thĩna wa mbio. Ũkamba witũ andũ nĩmaĩkĩĩaa ũoi mũno. Kyĩsĩ kana ta ndakĩtalĩ waakomana na cases isu, ũkethĩa mũndũ nĩw'o kiwe ta ndakĩtalĩ nũona ena thĩna wa mbio, lakini we ndenda kwĩtĩkĩla kana nũw'o. Nĩw'o. Thĩna wa mbio nĩ very manageable and it is real. It is real. So ti kũoa. Mũndũ ndakethe etavĩka, enoa mũno, mwĩwimbie, akwambĩa kwasya neighbor namũsisisye naĩ. It is not true. Isu nĩ a medical condition na no ĩiitĩke na ĩkethĩa managed. Kwoou ethĩwa wĩna thĩna isu twaweta, nĩwĩthĩawa na pressure, nĩwĩthĩawa na sukali, maaũ nĩmakwimba, kũnoa mĩtũkĩ, kũtavĩka, ũka sivitalĩ twone. Ketha nĩ thĩna wa mbio, vena management, treatment, ndawa ũtonya kwĩkĩwa ũkethĩa wĩ controlled, na if need be, vena dialysis as a solution, na ethĩwa no ũtonye kwa, na in fact, SHA covers for dialysis all sessions, so we need kwĩthĩa a registered member who's paid up, it will pay for everything if you qualify or you're in that stage ya kwĩta dialysis. Transplant also, it is an option which is available locally. Kenyatta, MTRH, many other private hospitals nĩsiũnengane that option, na SHA covers part of it also. Kenya kwa ũyu nĩtwĩkaa transplant? Yes, we do a lot of transplant. We have more than, twĩna centers more than five in the country. Ni Kenyatta National Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital, KU Teaching and Referral Hospital, MP Shah, and other private hospital. Isu syonthe nĩ options syĩ available. Ti lazima mũndũ athi India kwĩkwa transplant. We have good outcomes equivalent to ala mendete outside, the same outcomes tũkwata vano at a cheaper cost with qualified doctors. Asante. Twĩawa kũsiĩĩa, kava kũsiĩĩa, prevention. Yes. Yo nũseo andũ kwĩkala maisiw'a mbio syoo kana syĩ sawa? Yes. Wĩna any risk factors, na lazima twasya every year, lazima ucheck mbio syaku syĩthũkũma ata. Mũomo tu, mũomo, test ya mũomo is less than 100 bob. Test ya kwĩka kidney function test, any government facilities, about 1000, na isu ĩka once a year. Etha vena thĩna nĩw'o ndakĩtalĩ ũkũtavya ũtonya kwĩka more frequently, but etha syĩ sawa, syĩ sawa. Kũthima sukali, kũthima sukali. Etha wĩ above 40 years, you should know your numbers. Nũndũ sukali is one of the risk factors ya kũkwata thĩna wa mbio. So make sure nĩũthimĩtwe sukali at least annually, etha ndwĩthĩwa na thĩna wa sukali. Ketha ndwĩthĩwa na thĩna wa pressure, nũthimĩtwe, nũthimawa pressure at least every year, kana wesĩla vandũ nĩwonaa ũtembete town, nĩwonaa andũ mothima pressure, chemist near you, hospital, know your numbers. Nũndũ that is the only way you'll pick hypertension, that is the only way you'll pick diabetes, and that is the only way you can start treating them mapema before ũkwate the complications. Asante. No nĩ malĩu meva kana mĩtuo yĩva, habits, ila tũtonya kũekana nasyo nĩ kana twĩsiĩane na thĩna wa mbio? Junk food. Unaona venye siku hizi hata KFC ziko Machakos. No, I don't have anything against. Lakini healthy diet na salt. Salt is the biggest enemy. So lĩu sina salt kidogo na Sukuma, kunde pale kwa shamba, ugali ya kusiaga, githeri, hizo ziko sawa. Ĩla tũkambĩa kuongela eating a lot of fried foods na lĩu syĩna mũnyũ mwingĩ, nĩw'o ũkwete problem. Na nakyo ũketha tũte exercise. Kĩw'ũ? Kĩw'ũ nĩ important as needed. You know, your body is very smart. Wewe wa ũnĩnywa kĩw'ũ. Saa ingĩ nĩwonaa andũ motembea na isũva nene, mũndũ arĩa kwĩkala hydrated. If your kidneys are working well, itatoa the excess water and keep what is necessary. But kethĩa wĩna problem, thĩna wa mbio kana thĩna wa ngoo already in the early stages, then you have to be advised by the doctor just to take in moderation. Ĩmwe mũtwĩaa tũnyw'e glasi nĩva nyanya kwa mũthenya. Nakyo nĩ kĩema. Ndĩsĩ mũndũ atonya kwĩka ata kũĩkĩĩthya kana nĩwavikĩa. Ona ndananĩsya nyanya nĩwathengeea thanthatũ mũonza. So as much as you can, wokĩla kĩoko ũinywa breakfast, ũtembete in the office, make sure wĩna kĩw'ũ near you. Weew'a waũni, respond to what your body is asking for. With the, you can, with the, that is one way of maintaining and making sure you're well hydrated, na ndũkwĩkala ĩsuanĩ, ũkwĩtha nĩ ũkwĩtha very dehydrated. Asanti. Na ĩndĩ tũiminũkĩlĩĩlya kwa oyu mũndũ, oyu nĩwĩsĩ kĩla mũndũ ekĩte w'o ũwau wawetwa aikwatwa nĩ wasiwasi. Kwa oyu mũndũ ena wasiwasi kana no ethe na thĩna wa mbio, ũtonya ũmũtaa ata? Nĩtonya kũmwĩa oke sipitalĩ, twĩke, tũmũthime, tũthime tuone sukali ĩilye ata, pressure ĩilye ata, tũthime mbio ũndũ syendee, na twĩmũ advise. Like in Leonard Specialist Clinic, test isu syonthe syĩ available, na blood pressure nĩtwĩkaa, sukali nĩtũthimaa, mbio nĩtũthimaa, mũmo nĩtũthimaa. So isamũ isu syonthe check up, kenda wĩthe nĩwĩsĩ, you know your numbers, na wĩsĩ ũndũ ũilye. If there's a problem, it picked early, na treatment nĩ initiatiwe mapema. Asante. Ĩkũlyo yakwa ya mũthya, ũwau wa mbio nĩ hereditary, nĩ wa kũtianĩa? Ti wa kũtianĩa kana wa kũkwatany'a, but there are some hereditary conditions itonya kũtuma wĩkwata thĩna wa mbio. Ve na some genetic condition itonya kũtuma wĩkwata thĩna wa mbio, but wĩna thĩna wa mbio we ndũkwatya your children kana your spouse kana your friends. It is not infectious na ti wa kũkwatany'a, but it is treatable and manageable. Na isu genetic issues, they are not very common. Na mũndũ wĩna thĩna wa mbio ethaa e at risk ya kũkwatwa nĩ mawau ala angĩ? Immunity nĩyo nĩĩshukaa kidogo, ũkethĩa ũndũ nũndũ wĩsĩ wĩna kĩko kyu tũwetie urea na toxins syĩ mwĩĩnĩ, your immunity comes down kidogo, so risk ya kũkwata even homa, other infection is a bit on the higher side. Na also no ĩsuppress ũkethĩa, kethĩa nĩ ta ladies, ũkethĩa even your menstrual cycles, they are not regular. If you have a lot of urea not controlled, na ũkethĩa mũndũ ũsu no, nũndũ cycle nĩ disrupted, kũ get pregnant is not possible, kana ũkethĩa akwata pregnancy, no asye mwana ũsu nũndũ wa the kidney failure. But when it is stable and controlled, those things, they are not likely to be there. Nao ve cancer ĩtonya kũdevelop kumana na thĩna wa mbio? Aiee, aiee, vai cancer direct yumana na thĩna wa mbio, but mbio no sikwate cancer ta any other organ. But not because wĩna kidney failure atĩ yu nĩwakwata thĩna wa cancer. But ũndũ ũtonya ũkwata cancer ya kũũ, cancer ya kw'oko, vethĩawa na cancer sitonya kũ affect kidneys also. Asante, ndakĩtalĩ. Na ĩndĩ sisya kamera yaku nĩ yatũlilikany'a masyĩtwa, ũthũkũmaa va, na ũtao waku kwa mũndũ ũtwĩloele ĩũlũ wa ũwau wa mbio. Ĩĩ, kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Ngami Mutua, I'm a specialist physician. Nĩthũkũmaa Machakos Leonard Specialist Clinic, ĩla yĩ vano Susu Center, na nĩmũtia na kwasya kana it is important to do early screening. Sisya kana wĩna sukali, kana wĩna pressure, na wethĩa wĩna syo, ũka sivitalĩ kenda wambĩwe treatment, na wethĩa wĩ on treatment, make sure you are controlled. Wethĩa nĩ sukali kana pressure syĩ controlled, kenda tũ prevent complication ila sitonya kumana na isamũ isu site control nesa. Na isamũ isu syonthe nĩ possible, ndawa isu syonthe syĩ available in Machakos, so nĩ kũka sivitalĩ, kwonekana nĩ ndakĩtalĩ na kwĩkĩwa on the right treatment and will prevent the complications. Nĩ mũvea, tũnenge namba yaku ya simũ mũndũ enda kũneenany'a naku. Kũngwata nĩ 0726 206 974, Doctor Ngami Mutua. Ĩndĩ nĩ mũvea Doctor Ngami nũndũ wa ũka studio na kũtũelesya ĩũlũ wa ũwau wa mbio. Mũndũ ũla wĩtwĩsyaĩĩsye nĩwamanya kana kĩla ũnũya mĩkalĩle yake nĩyo nĩ determine nasyo mbio syake syĩthĩwa siilye ata. Na ĩndĩ kwa mũndũ nake wĩthaa akwatiwe nĩ ũwau nĩweew'a kana nũseo kũatĩĩa ũtao wa ndakĩtalĩ, na waila wanengwa netha naku nĩ wanengwa mbio, mĩsũvĩe, nũndũ nĩ mũndũ weeyumya na aũtethya. Naku etha nĩwanenga mũndũ mbio yaku, naku ĩsũvĩe nĩ kana ĩla watiwa nayo, nayo yĩendee na ũkũtethya na kũthũkũma kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na ĩndĩ ethĩwa wĩ na mawoni kana ĩkũlyo ĩũlũ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti, tũtũmĩe kwĩsĩla 23915, na nĩtũũsisya ũtũmani waku. Tiwa nesa.